المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. والحمد لله رب العالمين. فيا عباد الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Jemaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, teppaja rifatarakka tanra asukkurukeng marajata lao ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba Puang Allah Ta'ala teppaja to maliki sege egana pappenyameng, pappenyameng nulle mita mata, makkutoparo pappenyameng de'e nulle mita mata, saba nasaba natopada engka sipemeng hadere, nayo majjuma mabbarakkae, tentu de' laing akkatta sangadinna maeloki untu' rio simatana Puang Allah Ta'ala. Salawat nia passalama Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi iye mancaji akkacoereng madeceng lao ri sininna jama-jamatta, yakkipaha ibadata, sabari atau salama dua wanua, wanua lino makkutoparo pemeng wanua akhir, insyaallah. Jamaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, naiya melo riala pallise katobba ri tujunna juma mabarakkae, iyanaritu ri tujunna pakkakkasa iya rifakewe, sarekkuammengngi naweddikki salama wanua lino makkutoparo pemeng wanua akhirat. Pakkakkasa iyarega ala iya rifakewe, sarekkuammengngi salamakki lino, makkutoparo pemeng salama akhirat. Narekko maeloki ritetta cidi-cidi makkeda maeloki ga salama, pasti massama manengngi ko ritu jawabanna. Tungke-tungke ulu narekko ritanya makkeda maeloki ga salama, pasti makkeda ya maeloka salama. Orowane makkunrai anak biccunna to matoa, narekko ritani makkeda meloko ga salama, pasti melo manengngi ko ritu salama. Pertanyaan yang kedua, makkeda meloki ga salama lino, atau meloki salama akhirat? Narekko ritani bangsana pakkutanai, massama maneng toi ko ritu jawabanna, massiddi maneng toi ko ritu jawabanna, iya makkeda meloka salama lino, melo tokka salama akhirat. De' munaga cedde rupa tau makkeda iya meloka salama lino bawang. Atau iya meloka salama akhirat bawang, de' gaga. Yakkeppa maelo manengngi ko ritu salama lino makkutoparo pemeng akhirat, sekalipun yang ditanya adalah orang yang tidak beriman. Namuni to de'na mateppe ritani makkeda maelo ko salama lino akhirat, melo to salama lino akhirat, jamaah Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nekiya perlu marisseng makkeda ri tujunna tau maeloe salama. Mega maelo naseng salama, naseng alena, nekiya de'na ulle laleng assalamakengnge. De'na ulle laleng assalamakengnge. Melo mato salama naseng alena, nekiya narekko engka napparentang Puang Allahu Ta'ala, nifigau'i. Melo mato salama naseng alena, nekiya narekko engka nappesangka Puang Allahu Ta'ala, napigau mito. To maelo salama naseng alena, nekiya de'na ulle laleng assalamakengnge. Napoki tuo ri liwe'na lino, de' naleppeki fole ri ujian engkae nawerekki Puang Allahu Ta'ala. De' naleppeki, karena memang dunia berbanding lurus dengan masalah. Bettuanna ada uppanna-uppanna tu mopoki okko lino, pasti engka masalahta, idi aga masalahta, idi aga masalah, pasti engka maneng masalahta. Aga naseng Puang Allahu Ta'ala naya lebbina pada tona irampengekki. Kada Puang Allahu Ta'ala, "Ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun." Aga nakkeda Puang Allahu Ta'ala, pada nakiraki iya rupa tauwe. Ibiarkan bawang, ite-ite bawang, makkeda mateppekka lao ri Puang Allahu Ta'ala, de' napada kiuji. De' nabiarkan bawang Puang Allahu Ta'ala, makkeda mateppekki, narekko engka tadi nariujiki pasti kujatta. Aga ujian, makkutoparo aga tota pakkakasa ipake ri lebo'na tanae? Yang pertama, narekko nakennaki ujian yang pertama, yarega masalah yang pertama, aga ero? Iyanaritu ujian berupa pappesussa, pappepeddi. Aga riaseng pappesussa? Iyatu anu de' nasicocok sibawa minasatta. De' nasicocok sibawa minasatta, elota. Amminasaki ro kapang madising-dising, de' kena pakelasai Puang Allahu Ta'ala. Amminasaki kapang kewarang parang, kia de'pa na kewarang parang Puang Allahu Ta'ala, dan de' nasicocok sibawa minasatta. Pekkugi cara narekko nakennaki ujian, yarega masalah yang pertama, riala toi pakkakkasa mammulangnge, iyanaritu pakkakkasa asabbarakengnge, ala asabbarakeng. To sabbarang bawang ke jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, rita madeceng ita malebbina Puang Allahu Ta'ala, Puang Allahu Ta'ala tofa maliki paccoba ujian, nawerekki Puang Allahu Ta'ala berupa solusi, napakke appalasi Puang Allahu Ta'ala. Napakke appalasi. Mammuare nasaba appalang engkae nawerekki Puang Allahu Ta'ala, napaompoi pappoji pammasena Puang Allahu Ta'ala, weddikki salama lino, makkutoparo pemeng salama akhirat. Waseng makkeda ri mulanna maeloki salama lino, makkutoparo pemeng salama akhirat. Kemudian yang kedua, jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ujian yarega masalah, nataroi Puang Allahu Ta'ala, makkutoparo aga pakkakkasanna. Yang kedua, iyanaritu ujian yarega masalah pappenyameng. Tania bawang pappesussa, pappeneddi ujian, tania bawang pappepeddi mancaji masalah, niki itu pappenyamengngi masalah loppo to. Bahkan mega rupa tau narekko riujiwi nasaba pappesussai, salama mua, berhasil mua. Nemo narekko nariuji nasaba pappenyamengngi, takkalufani. Takkalufani. Ini ro perlu rifaham madeceng makkeda tania bawang syukur makkeda ke alhamdulillah. Tania runtutta materi, runtutta dalle makkeda ke alhamdulillah, de'. Nikira sini syukur jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyatu rifakkegunana fasilitas engkae nawerekki Puang Allahu Ta'ala. Rifakkeguna sininna fasilitas engkae nawerekki Puang Allahu Ta'ala. Pegena riaseng rifakkeguna fasilitas engkae nawerekki Puang Allahu Ta'ala? Nawerekki Puang Allahu Ta'ala mata, wedding mupa to makkita, to mangaji. Nawerekki Puang Allahu Ta'ala dauci, wedding mupa maringkalinga, to mangkalinga ceramah. Nawerekki Puang Allahu Ta'ala aji, wedding mupa jokka ri masjid, jokka ri masjid. Iya biasa rifakkeguna fasilitas engkae nawerekki Puang Allahu Ta'ala. De' nagale akkaleng, narekko engkaki makkeda syukur ki lao ri Puang Allahu Ta'ala, itu narekko engkaki dorakai. Perlu pi syukur nasaba tellu. Syukur pi nasaba lila, rifuari nasaba alhamdulillah. Syukur pi nasaba ati fattemma ri atitta, syukur pi nasaba laleng riale rifigau iya naparenta Puang Allahu Ta'ala. Uppanna cini taddenne, taddenne maneng. Jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, pekkogi carana molai iye nomoro duae riale pakkakkasa, iyatu pakkakkasa asukkurukengnge. To sukkuru narekko engkaki nakenna pappenyameng ri sesena Puang Allah Ta'ala. Jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebagai kesimpulan, tujunna ketumbai, iyatu pakkakkasa atau alat yang engka rifake sarekkuammengngi weddikki salama, salama lino makkutoparo salama akhirat. Pakkakkasa nomor siddi itu asabbarakeng narekko natujuki pappesussa. Yang kedua, pakkakkasa asukkurukeng narekko natujuki pappenyameng. Narifake na duae pakkakkasa, narifake na duae ala, sarekkuammengngi naengka wedding riola manguju ri esso ri munrinna Puang Allahu Ta'ala, namaseki Puang Allahu Ta'ala, weddikki salama lino makkutoparo pemeng akhirat, ipada ri pemeng maneng idi to masengnge mateppe ri Puang Allahu Ta'ala. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، وتقبل الله مني ومنكم تلاوته، إنه هو السميع العليم.